Республикӑри кардиологи диспансерӗ 35 ҫул тултарчӗ. Уяв кунӗнче те кунти тухтӑрсем ӗҫ вырӑнӗнче. Паян сыватмӑшра ҫӗнӗ йышши операци пулчӗ. Пирӗн ӑстасем ӑна ҫӗршыври чи пултаруллӑ кардиохирургсемпе пӗрле туса ирттерчӗҫ. Операци сӗтелӗ ҫинче 60 ҫулхи хӗрарӑм выртать. Вӑл нумай ҫул чӗре чирӗпе асапланнӑ. Кирек мӗнле ӗҫ е тиев ҫӗклеме тӑни уншӑн йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Тухтӑрсем ӑна чӗрен тӗп юн тымарне юсама сӗннӗ. Кӗтнӗ кун тинех ҫитрӗ. Республикӑри кардиологи диспансерӗнче вӑй хуракан тухтӑрсем аортӑпа ҫыхӑннӑ операцисем ҫулталӑкне 40-е яхӑн тӑваҫҫӗ, механика протезӗ лартаҫҫӗ. Анчах ҫӗнӗ йышши меслетпе ҫыннӑн хӑй тӗртӗмне куҫарса лартаҫҫӗ. Ҫак ӑсталӑхпа паллаштарма Шупашкара Мускаври аорта тата чӗрепе юн тымар клиникин ертӳҫи, Сеченов ячӗллӗ медицина университечӗн профессорӗ Роман Комаров килнӗ. Сейчас мы выделяем перикард. Халӗ эпир чӗрен ҫиелти пайӗнчен клапан касса кӑларса япӑх ӗҫлекене вырӑнне сыпӑнтарса лартатпӑр. Пирӗн ҫӗршывшӑн ку ҫӗнӗ технологи, анчах вӑл хӑйне ӑнӑҫлӑ кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе тума эпир хаваспах ыттисене вӗрентетпӗр. Чӗрене ӗҫрен кӑларнӑ вӑхӑтра юн ҫаврӑнӑшне аппарат пурнӑҫлать. Кардиоплеги хутӑшӗ вара чӗрене перекетлеме пулӑшать. Ҫӗнӗ йышши эмеле Бакулев ячӗллӗ чӗрепе юн тымар хирургин ӑслӑлӑх центрӗнчен Валентин Вольгушев илсе ҫитернӗ. Операци хыҫҫӑн хӗрарӑм хӑйне самай лайӑх туйма тивӗҫ, шантарать профессор. Ҫак пысӑк уяв ячӗпеле Мускавран пирӗн пата питӗ пысӑк хӑнасем, академиксем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем пысӑк конференци ирттереҫҫӗ. Ҫак пысӑк тухтӑрсем, академиксем вӗрентни пирӗн ҫамрӑк хирургсене питӗ пысӑк пӗлӳ парса хӑварни питӗ тараватлӑ. 80-мӗш ҫулсенче Галина Авдеева тӗп тухтӑр пуҫарса янӑ пархатарлӑ ӗҫе кардиологи диспансерӗ паян малалла тӑсать. Ҫулталӑкне йывӑр операцисенче 2000 ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварма пулӑшаҫҫӗ тухтӑрсем. Уяв тӗлне йӗркеленӗ наукӑпа практика конференцийӗнче тӗрлӗ регион тухтӑрӗсем кардиохирурги аталанӑвне, чӗрен тӗрлӗ чирӗсене еплерех сиплемеллине сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.